Formandu na'in 102 husi treinamentu literasia dijitál ba foin-sa'e, simu sertifikadu hafoin treinamentu. Serimónia enserramentu no atribuisaun sertifikadu ba formandu na'in 102 ne'ebé remata treinamentu literasia dijitál ba foin-sa'e reziliente ba futuru, no treinamentu literasia dijitál ba foin-sa'e nia asaun ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru iha esforsu online, hala'o tersa-feira semana ne'e iha Timor Plaza, Dili. Formadór no ofisiál komunikasaun iha UN Women, Hélio Miguel, esplika, fundu ba treinamentu ne'e mai husi Governu Austrália, liuhusi Regional Office iha Tailándia, Bangkok. Fundu husi Governu Austrália, husi Regional Office iha Thailand, Bangkok. No inisiativa treinamentu ida-ne'e maka atu empodera foin-sa'e sira sai ajente ba mudansa, hodi ko'alia hasoru informasaun ne'ebé la loos, liafuan ódiu sira ne'ebé iha online no offline, no promove koezaun sosiál, tanba impaktu husi informasaun la loos ka liafuan ódiu sira ne'ebé iha online maka'as tebes, no nia impaktu barak liu afeta ba feto, labarik feto, komunidade LGBTI sira, no mós ema sira ne'ebé ita abandona, ita bolu grupu marjinalizadu. Entaun, ho foin-sa'e sira-ne'e maka ativu tebes iha média sosiál, no ita hatene katak média sosiál iha ninia audiénsia boot liu iha fatin hotu-hotu. Entaun, ita uza plataforma ida-ne'e para atu sai hanesan instrumentu lori pasa mensajen sira ne'ebé ita atu kria ba halo mudansa, no atinje, no haree ba koezaun sosiál ne'ebé sai problema maka'as iha globál, iha Timor-Leste. Treinamentu faze dahuluk hala'o iha tinan 2020, no daruak iha fulan 6 tinan 2021, no faze ikus iha fulan Abríl tinan 2022. Entretantu, partisipante Joanita Antoneta Pinto hateten, treinamentu foku ba era dijitalizasaun iha Timor-Leste. Ami-nia atividade ida-ne'e durante ami organiza ona ka realiza ona iha munisípiu haat, ne'ebé maka hanesan Likisá, Dili, Ermera, no Manatuto. Ho ida-ne'e, liuhusi atividade closing ida-ne'e atu bolu ami-nia partisipante sira ne'ebé maka durante ne'e tuir ona training atu bele mai simu sira-nia sertifikadu no importánsia husi ami-nia atividade ida-ne'e atu nafatin hasa'e sosiedade sira-nia koñesimentu ba iha uzu de teknolojia nian. Durasaun ba treinamentu? Durasaun ba treinamentu? Durasaun ba treinamentu semana ida. Ba iha kada munisípiu semana ida, ka ba iha kada fatin semana ida. Iha munisípiu haat. Munisípiu Likisá, Ermera, Dili, no Manatuto. Tuir planu ka ami iha vontade nafatin ba oin ami sei kontinua nafatin ami-nia treinamentu ida-ne'e tanba ita hatene katak ba dijitál, ya, ba iha era dijitál ida-ne'e importante tebes atu ema hotu hasa'e sira-nia koñesimentu ba iha plataforma. Atividade treinamentu ida-ne'e realiza iha munisípiu Dili, Ermera, Manatuto no Likisá. Marka prezensa iha atividade ne'e Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres, reprezentante DFAT, CI, UN Women no partisipante sira seluk. Reportajen Sabina Sansa, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.